So, hello everyone. Appíng pasudung, ngo Dip Taibon, nolu kaladung Dip 0.1. Silokké ngok ané video sopé appíng Mising réngam pasudung. Aru ngokké YouTube subscriber aru family appíngém thank you so much. Asin ara sokké, asin arang ara boksin, aru ara bokké thank you. Guys, nolum ngoluké 2K complete dak loge loge pura dhamaka pé video bisai kom. Kíngkíp smart pé video bisai. Aru mote mote lopé gela hin video bisai. Dei. Édémípé silo mote lopé gíma. Karon ngolukké idé iki sok uporot video sém silo bonai. Iki sok uporot. Iki kapikan. Okko imurton émna nolu médupé. Ajjouko hin nolu kinmada. Ho, édémbulum gíyapoma hupak. Ajjouko ngok uporot asin agom sém hilusupoyé. Guys, nolu tu aipé ngom support la agotpé lasatoi. Édémípé aru agotpé lasatei. Aru agotpé gíblagé émna appíng Mising réngam ajon aru mam. Émnamé supak ngolu direct main topics dopé gíyayé. Main ek number topics dopé. Ngoluké hupak Tare Moton. Idé kosé, idé. Tare Moton émyémílo tu appíngé kangkindai. Appíngé kindak. Bík rap song émsin appíng tatdung. Okodém nolu bujil tatdung, no? Okodém tatdung? Ngo hon dulaman, Tarasul dulaman. No? Bí ngolu mo, idé ngom personal pé lumang. Émpidaggom sin ngo bím ido direct pé dom naludung. Bí na direct pé all Assam sok YouTuber singer ém lutaktak. Ajjouko nolu murdokké gan sém tada potok odopé nolu okkom lupénaman ngo odo émpéi lungabbi aru ido kapipénaman bím ajjong nolu sin édém misupola. क्या बोलने कंपनी, मालूम है ना? Katiang aduri apa? Let's go. Tare Moton, Tare Moton, Tare Moton, tonmílo dui gona, tonyepa dui gona, tonmílo katiang aduri, katiang aduri mílo yokona ma. Oppoto, oppoto. Baigan. हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? Oh, okkan? Tare Moton, Tare Moton, Tare Moton, tonmílo 2 gontak tonye, 2 gontak tonmílo katiang diri, katiang dirimílo. Nolu tu tattoi bokkom ton. Oh, nolu tu tadamé to bokkom ton bí. Oh. Acha, édé meaning do okolo gíkan? Édé, oh, édé bík last ké lukunam do okolo gíkan? Édé appíng mami kitok. Ngok appíng YouTube family aru Mising réngam sé éddíko ngok video kané dun. Ajjo mami sul kangkitok. Édé okolo gídan bík meaning dé? Bím sambub la ene nai kapin? Bí mane agdé agam gai bottan celebrity mane. Bí gai bottan celebrity singer. Ei, bím appíng Mising somaj sé kangkindak, bím kapé kangkindan? Sepri néko, ale yokor néko, émnam bím kangkindan. Angunu ko bím okoném kangkindan? Bíkké oko talent ko dun? Oh, bísin tu ajjouko gom ajjouko manggom bí tu mane college ko gítu pada. Oh, émyémílo college gín tani sémbulum pin gan ko mopénam mai. Modumílo aipé agat sugel motopén. Aipé allen gela, script ko adgela, lyrics ko adgela. Édém bulumpé aiyopé motok, bíkké sémpé séng mokinma. Oh, bí singer ma. Dei, bí rapper ma. Bí rapper pa. सबर करो। Bím olo eg ajin ko takta, émnapé bím lulík pai. Oh, sorry, sorry. Émpi gela egamai bondam dubo. Ngo dura suladan ma, ajjouko hin ngo dula mang. Bík agom sém tatladan ma ngo na. Mane bík agom dém ma gan dém na, ngo tatla suladan ma. Émyémílo, aru ajjouko agodolok tatpolai okkom na motan aru. Émyémílo guys, Jack John mahin lutak tak, Jack John bí bím oko iton? Bíkko ki diss dém bidun na bí, bím mane okkom iton Jack John bí? Bíkko ki ajjok bí mane okai ko dungkamun sukudung ngane. Oh, émyémílo na, bí émmímpé hinmal sé amém nígye sugo naman. Jack John mo. Jack John bí ejon bottané singer hoi. Émna nokkampé, émmímpé script ko anmang, atí ko anmapé, nokkampé malen sugel gan mon tani ma bí. Kintu bon. Aru ngoluké Jack John bulu, gai gai bottané stage aru program no bulu, gígela gan modak. No okodém édémpé mokutan? Oh, émmím no mane seprin tani dém, no sepri émnapé oino kangkinda, oino kangkiné ma. Seprin tani komnapang nom kangkinda. Kintu bon. Tare Moton sém ngo na ajjouko hin karasul dulama dei, tani sém, mane, gan dém ngo tarasulama o, bík gan dém. Aru all Assam YouTuber, bíkkolong mane, views lanalung. Bíkkolok okodém views dém lain? Oh, bíkko, bí mane dukan, bepari émtotu. Émna mane Ajjoko tani dé sin bepari binamé views dé bíkkolok rénamé pidun nang ngolu na. Bík video ko líkgela bonaiyemílo bíkkolok views ko lai. Ngo views dém lama nom ludakpa ngolu. Morud dakpa aru dhom na nom aito gom napa ludak. Nokké hintu anna bukdung. Aru édé gan sém okkom na tatdan. Ekdom mane ngo longko gan sém tatdugam. Parus bík upload dan na 15 minute kone dukone idagai dé. On ngo tatto. Direct pé tatla dunamé dunamé. Gampa iman word dé len pakka da. Édé ajjok tatténé potoku gan sém. Émnamé word dé lenpangnam, aiman word dé lennamé na, ngo sin malan ajjoko mane, bí gan dé édém pidagan, odokké ngo direct pé gan dém off pakdan tobo. Dé, gan dém off dan na, gan dém off dan gela unsubscriber tokuma na, bí video ko déngadak, kaman pé aidak émna létak, émpidakom sin mane, bím sémpé lunapé émnapé ngo létak dé. Supak ngo ajjok plus minus ikal kanamé na, sémpé pak bím lunapé émna lénam pikang. Aru bí je video, bí gan kídídém ngo taiyemílo, ektangka ainé word gítéma. Ajjoko sin ainé word gítél bí gan dém. Bíkké napé sék refer pilama. Bíkké napé sék refer pilama. Ngolu sin na iladang na. Bíkké napé sammílo. Bí émímpé mane, ei, tara moton, tara moton, 2 gontak tonmíl katiyang diriye. Are, édokkon. Aru bí amikolok jekjon bí ganém kopila moda émdagai. Jekjon bulu, édémpé amikolok ganém kopila momang. Aru bulukké dém édém mashup song apa émda. Émpé duita tinta gan kopé mopum morum sula monam dém mashup song émda. Édém amikolok gan kopila monam émmang. Kintu bon, yokorna. Ngo mane lugema ong idé. Aru bíkké sin anna bukodung, appíngké anna bodung, bíkké anna bo kamamílo amolokké durendun. Nai bím sagoliye otan, nai gore otan. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Bí je édémpé mane, okko émye nai, ngo lukin luparangai ma, tani sé agom lulinga ma, bíkkokki. Aru ajjoko gan sém tatpolai agodolo péna, okokkom na bí motan, ajjok tatbal líkpolai agot. Bí gan sém ngo tatlíma, nolum pak tatto émna bo, tatkítoka nollei. Aru guys, tatdung tatdung, aiman agomo lentídak, aiman agomo lentídak, taiyo bong, sukkolokké tatdanyo bong. Séko sin taiyo bong. Aru mane sapri né sok ganém tatla, anna bopang nolum manye dém pin ganém ai tatdaném gela. Kintu nolum anna bopak tukun lok ariye. Ajjok mami suyalit gan kídí sém tatlang. Mane, hei, ngo bajako mane luma supak. Just bím ngo sémmop ludung, ngoluk Mising réngam sé, hémpiné yokorné tanik dumílo, aru kaikpé gítí lagiye. Kintu bon. Aru ngolukké Mising réngam sé sémpiné tani dumílo, kaikpé gítíye, aru bíggíng kémpiné lenson sutí lagiye bím kair kair sula. Émnamé bím ajjoko ngolukké TMPK, appíngé Takam Mising Porin Kébang, aru dek dung, édémípé bangke bangke lokké aru jaga jaga lokké taniye dung. Édé bulu ajjoko action ko latok émna ngok palor pora médak aru nolu kapé médak ji ajjoko comment box do comment na. Aru ngok subscriber 2K complete. Aru odok légang thank you so much aru lékoda. Aru sémípé ainé video boma bila gíla dokupé please ngok channel sém subscribe la létok aru ajon arum lopé share toka sé video sém appíng kinna dopé.